Ibaras CBC ni baburi kwene kiria bananchi amagendero na gutigana na siasa cia mapema kwana chinga gichege karo na bamenyi banyatie kwemeye county ya Kisumu Gasorero Moske Andrew Mobi ni goboigo aboririe gutumika kwemitandao buya rwandera basae asokonyora nonye na mabaga ao Dipon Asanya ni gutumanya sinchira ingekerano Abarai ao ni gobono baburiwe goikirania magenderero ase binyoro guchia bananchi wanchilia konde gotaiyo anene bnabaliete chira chingaki ichie kampeni ukwana ime ya nyatieko eyo gotoke bunge ya Kitutu Chache South nigo oyo ligetie kerogo kyobo bunge chinsemecho Dr. Andrew Maubi atebirenga goika abananchi basaba magenderero kurwa asabarai demand for service yani umubona ko shurutisha abantu babeteri babaretera service ya ino amagendera raino abaikere keka ndi right ya ino wakana mureba anga sentere ya mo siyende kunoko goro mugati tisa tia mambia wakana te bango tayari ikonto kana tikone ora magendera ya bona gasiasa ya one time two time teka to kone kene gionsi asemi yake tikatebere bunge ke kuhunwa February 2027 Dilolio autoko manambichi na mbivu komentana yuni gobono aboli abarahi gotumeka social media gose emitandao asencherengija elio koikera abantu bonsi abarahi barasembiroko babwateri bagario kwenda parliament babwate platform parliament social media tagiero bagotumia na bekoira ujumbe batie koira saba na inchi wrong platform abarahi babona to bakoirwa mangana adia from the president to the deputy back legislature yons barua sobai karanse judiciary ne chinde maana kwa na social media na yoko na kukwana sana abantu ekirenga kyabarai anena sokurwanerera komoni mwananchi no kubika emirobero yabo bosio nabo igomokia boko barwanerera buna bagenderete kwirwanerera chinga kibarase bunge gosase senate igari ababunge karachibese cyabo cyatereni gose omondo go balance bitabo bye chibese salary and remuneration commission karaba tegere nango na chabari chibese amaina wajumbe guswala gendo ke serikali kirage ndere onye mangana batara kagendo ke tarashughulikira aya bana inchirende igo a platform where National Assembly gari gose Senate no abarai bago canvas no bago kwanera mangana adia kuraiga ewodi ya nyatieko bunge ya Kitutu Chache South eliane Dipon Asanya.